Asini roha doho dame na sian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus mandongani hamu. Amin. Turpuk di hari sadarion Jumat 20 April 2022 di enet mai sian sada Korin 10 ayat 14. Di bagasan haholongan matulus sasudena di hamu di hata Indonesia, lakukanlah segala sesuatu dengan kasih. Mangula di bagasan holong doho riko ni roha. Dongan saha porsiaon, godang dohita mamuka sada ulaon, alay dang piga na boy pa uju kosa. Adong do deba, nasa hira menggebu-gebuhian ibana di parjolona, alay dang tulus jala sahat di ujungna. Songon aka atlet rupaning ditiki poso ibana godang doa kana memprediksi pasti ikon gabe atlet na terkenal ibana jalana sukses. Alani semangat jala di mereng memang adong do talentana rupaning. Alay dung pemardalan matiki dan adong bersinar ibana. Gariada godang dotong nama cowok sian atlet. Amanami inanami godong do sibika sinai. Godang do nagabe makorhon mana alasan. Cidera ma naso sahata ibana dohot keluarga. Naso serius di ibana di laka latihan-latihan. Dohot akalan na asing. Songonima jot-jot masa godang na menggebu-gebu di garis start. Ale justru dang terida di garis finish. Odo manginang na diantisipasi ni Apostol Paulus dina ditongos ibana surat tu Huria na adong di Korin. Ditogu Huriai asa marsihohot. Asa boy ibana sahat di ujungna mangulahon dohok makanguluhon haholongan. Dongan na hinaholongan di bagasan Kristus. Songonido pakobasioni moloso di bagasan haholongan. Mata sosahat tita di ujungna. Tarjepol. Jeleboy mitop pita di ujungna. Dinama muka pakobasion. Soina mahita semangat. Marsigorgor rohata. Masuk parpungokor pehita di parjolona semangatian. Dumobi diaka ina. Halai. Holan sautik persoalan. Pitur gele rupani. Mitop. Jele olo saat tu nama cowok ibana keluar. Dia kapangula pe boy do masai. Ringgas. Semangat ibana di pakobasion. Alai di ujungna boy ibana gabe macokot. Gabe muluk lonong tu Huria. Nang di akadongan na poso bulung pe boy do masai. Dia do makorkon umbahen masai. Do nagabe sibika sina. Huria na hinaholongan dang boy tarparsuada hita. Gorang do aka hamaulon. Molo mangulahon aka pakobasiok kita. Boy sajo adong do na marsogo ni roha di hita. Jala say adong do na boy manegay. Jala boy do adong na somendukung pakobasiot ta. Tutu asing do molo tajakon molo taulehon ni di bagasan holong ni roha. Molo taulehon do pakobasion di bagasan holong ni roha. Pasti selut akka tantangan. Boy do ita adopi. Alani mari lakukanlah segala sesuatunya dengan kasih. Tuhan memampukan dan menyempurnakan segalanya. Termasuk pelayanan, kebaikan, dan segala pujian kita kepadanya. Amang inang turpukon papasorohat tamaon. Jala manoguhita laho patulusun pakobasion ng pamujiota. Ay molo di bagasan haholongan sudena na taula. Pos rohat ta di paujung debatado di bagasan las ni roha. Di pasu-pasu debatado sa luhot na. Molo godang hamaulon, tantangan, jala hasusaan. Dang tarparsuada hita yamanami nanami. Pasti saya adong doi. Tolema. Tajak ko maha porsuhoni. Tajak ko maha mauloni. Alay.
unang sotong mitop haholongan nang pakkobasyota. Biarlah kita terjepit, tapi usahakanlah agar tetap melejit. Biarlah kita merasa tertekan, tapi jangan sampai putus harapan, sebab Tuhan akan senantiasa memampukan. Amin. Tuhan memberkati. Horas madhita saluhutna.